Halo teman-teman, kali ini aku bakal kasih tahu kalian cara bikin aktivator cuma pakai 2 bahan. Yang pertama kita siapkan air biasa. Ini aku takar pakai tutup botol ini. Ini adalah botol bekas lem bening. Yang kedua kita siapkan gom. Oke, langsung aja masukkan air biasa ke dalam wadah. Masukkan ke dalam wadah perlahan-lahan. Oke, masukinnya perlahan-lahan ya. Langkah selanjutnya, masukkan beberapa tetes gom ke dalam wadah yang berisi air biasa. Untuk takaran 1 tutup botol, kita gunakan 20 tetes gom. Kita teteskan sampai 20 tetes. Oke, kita masukkan perlahan-lahan saja ya, tidak usah terburu-buru. Setelah gom dimasukkan, kita kocok-kocok wadah yang berisi air biasa dan gom tersebut. Tujuannya biar gom dan airnya tercampur rata. Kocok-kocok sampai merata. Kira-kira aja. Nah, aktivator kita udah jadi deh. Oke, makasih udah nonton video aku. Jangan lupa like, komen, share, dan subscribe ya. Dadah. Nah, ini adalah lem putih yang udah aku campur dengan sabun cair. Aku pakai merek Nuvo. Kalian bisa pakai merek apapun ya. Maaf karena tadi tidak aku syuting. Aduk campuran lem putih dan sabun cair tadi sampai merata ya. Kali ini aku pakai lem fog putih. Kalian bisa pakai merek lain. Dan sabun cairnya juga kalian bisa pakai merek lain. Kalau sudah tercampur rata seperti ini, kita tambahkan aktivator ke dalam wadah. Tambahkan aktivator ke dalam wadah secukupnya aja. Kalau udah, kita aduk sampai merata. Oke, kita aduk sampai merata ya. Nah, ini kurang menggumpal teman-teman. Kita tambahkan lem cairnya. Tambahkan sabun cairnya secukupnya aja. Maaf karena tadi aku bilangnya lem cair. Nah, udah segitu aja teman-teman. Kalau udah, kita aduk sampai rata. Kalau udah tercampur rata, kita tambahkan aktivatornya lagi. Nah, udah cukup. Kalau udah, kita aduk sampai merata lagi ya teman-teman. Kita tambahkan lagi sabun cairnya. Aduk sampai merata. Kalau sudah, kita tambahkan dengan aktivatornya kembali. Kita aduk sampai merata lagi setelah ditambahkan dengan aktivatornya. Kita aduk sampai membersihkan wadah ya teman-teman. Nah, ini masih lengket teman-teman. Kita tambahkan dengan aktivatornya kembali. Aduk sampai merata. Aduk-aduk sampai merata. Kita harus terus aduk sampai benar-benar membersihkan wadah dan menggumpal. Kalau kurang menggumpal, kalian bisa tambahkan dengan sabun cair. Kalau masih lengket, kalian bisa tambahkan dengan aktivatornya kembali. Aduk-aduk sampai membersihkan wadah ya.
Nah teman-teman, ini udah membersihkan wadah. Kalau gitu kita coba main-mainkan pakai tangan ya. Ini tuh fluffy banget teman-teman. Oke, jangan lupa like, comment, share, dan subscribe ya. Dadah. Selamat mencoba.